Bimeze bite kaba? Umeze neza? None se wo munda umeze neza? Jewe munda byanze. None iriya restaurant twagiyemo ni iya hehe? Ni iy'ababumbamyi? None se ziriya nyama twariye ni iziki? Ayiwe, bambwire banshyireho izindi mbata 3 ndaje. Kabanda. Bimeze bite nshuti yanjye? Bimeze neza ki? Gira bimeze neza. Amarinda aho gato. Ya. Iminsi se. Bo. Tugende rero. Bo. Ako ceceka gato mubaze. Waba ubabajwe n'iterambere ry'ejo hazaza? Kareka. Kubera iki? Simbizi. None se nimba utababajwe n'iterambere ry'ejo hazaza ukaba uri kumwe nanjye hano? None se si wowe uhansanze? Wakabaye wagiye. Njya he? Cyane ba. Ni Kigali ko tuzayitorana. Ngiye nago none se ubundi wakabaye ushaka iterambere ry'ejo hazaza bakubaza ngo wowe kuje mu cyaro wageze kuki? Noneho tugahita tuvuga ngo icyo twagezemo ni iki na kiri. None uzajya mu cyaro ugeze kuki nimba nta terambere ryawe ufite? Mu cyaro. Kandi data namubwiye ko ngiye Kigali. None nimba waramubwiye Kigali waje kwandavura i Kigali se? Nago waje gushaka amafaranga. Mbo. Noneho ntacyo twapanga. Ndumva ntacyo. Numva ntacyo. Ntacyo. Abanyamusa. Aho ukarindagira we. Wowe kazana inuza we kunuza. Ariko twagira. Twagira iki? Muze. Ariko Mbo. Kwa Mfizi. Nimba ari utuntu nabonye hanze. Nose ufite itangiriro? Ufite itangiriro se? Mfite n'iherezo. Numva umeze nk'abamarayika kazi Yesu yigeze gusanga bari mu ijuru. None se turahera hemwa? Ni amasafuriya? Kwiba. Oya. Kuyagura. Urabizi? Reka tugire gute? Tunguza uburyo umwete. Reka umbwire ikikugenza. Tugende. Tugende kuyareba. Uzahari se? Genda hazi reka tugende kuyareba da. Pfa kwa batadushyiramo imirandura nzuzi. Twongera dusubiramo. Reka. Tugende. Aragiye. Twagiye. Arangije aramo. N'ibyo. Aragenda. Ese ko ndeba uri murangunga mwa? Ni kamucerere. Tubyina umwinene. Twagiye. Tubunyenye tuzate dutera imbere muri Kigali. Bo. Igikurikiyeho rero sasa. Ni inyangamugayo. Turajya kuya uri inyangamugayo mwa? Nje nitwa nyangamugayo. Ugiye kwiba amasafuriya ya muze? Wambwiye yuko urumva uhazi. Icyo twakorera. Kandi nge nitinyira ubwoba. Ugira ubwoba? Ndabutinya. Utinya ubwoba? Uti? Ntinya ubwoba. Inde? Wowe se? Aramubwira. Utinya ubwoba? Reka tujyane tujye kureba ubwoba. Ariko urabaga wifashe niba gufata.